Nyob zoo, ntawm no yog Hmoob Ntxhais Nkauj Nog channel. Kuv yog Maiv Tsab lossis yog Maiv Dawb Lis. Kuv yuav los hais ib zaj neej neeg rau saum huab saum cua saum YouTube no rau peb ib tsoom me phooj ywg los koom kev lom zem nrog kuv mloog laug lub caij lub nyoog kom hnub mo txhob ntev ntev xwb. Zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias niam mos ab txoj kev kaj siab nyob rau teb chaws Amelikas. Tus viv ncaus ntawm no nws hais tias, kuv yog tus tib neeg nyiam mloog YouTube, mloog neej neeg dab neeg nyob rau saum YouTube. Kuv ib txwm mas kuv yeej hnov niam mos ab lub qe tsw lwj nyob rau saum YouTube xwb na. Es peb tsoom me phooj ywg nco ntsoov hais tias muaj ib co phem los tshuav ib co zoo zoo, vim cov zoo lawv tsis tuaj hais lawv lub neej rau saum huab cua. Cov phem cov txom nyem lawv thiaj tuaj hais lawv lub neej rau saum huab cua xwb. Ces zoo nkaus sawv daws txawm phem tag nrho. Ces hnub no kuv yuav tuaj muab kuv lub neej piav rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom phooj ywg mloog hais tias yog kuv tsis paub es kuv thiaj tias kaj siab no los, lossis kuv lub neej yeej yog kaj siab tiag. Es thov peb ib tsoom phooj ywg hais tias cov tau lub neej zoo ces tuaj hais rau saum huab saum cua no rau sawv daws mloog thiab no na. Ntawm no kuv yuav los hais txog niam pog thiab txiv yawg lub neej me ntsis ua ntej tso es mam los mus txog kuv lub neej. Thaum ub nyob rau lub teb chaws Nplog, kuv niam pog thiab kuv txiv yawg muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ib tug ntxhais. Ces tus tub ces peb niam pog ces me nyuam sib sib ces yug thawj tug tag ces twb ob xyoos mam yug ib tug. Ces twb tau ob xyoos tom qab thiab ces muaj ib plab, ces 75 lauj. Ces plab me nyuam twb yuav yug ces tib neeg khiav ris ris rws rws thoob zej thoob zos. Ces peb txiv yawg txawm hais rau kuv niam hais tias, ab, me koj niam, tib neeg khiav khiav tag lawm, tshuav peb nyob los peb tsis tau luag. Cas koj plab me nyuam ntawd koj yuav yug tsis yug kiag peb mam mus, es cas ho tsis yug los txhob yug cia peb mus txog Thaib teb tso mas yog. Ces peb niam tias, tsis paub li lauj, me nyuam yug hnub twg tsis paub lawm, txog caij. Ces peb niam txawm tias pheej hmoo es nrog lawv mus vim tshuav peb xwb peb tsis tau luag, tsaus ntuj zus ces qaib npua quaj ntsoog nrooj xwb, dev tom zawj qees rau me qab zej hauv zog txhua txoj xub ke xwb peb tsis tau luag ces lawv mus peb nrog lawv mus pheej hmoo. Ces zej zog khiav ces niam thiab txiv lawv sawb sim ces lawv khiav thiab lauj. Ces lawv txawm los. Lawv los mus ces los mus txog ib lub nyuag zos ces tib neeg khiav lawm tag ces peb niam mob mob plab. Ces cov niag tib neeg ntawd txawm hais tias, o, nej yuav yug me nyuam mas nej nyob lub zos no na, qhov ntawm no, es nej yug me nyuam tag nej mam lawv qab. Peb li ces peb mus peb yuav tsis tos nej, yug me nyuam tag los mus tsis tau. Ces thaum no ces kuv txiv yawg nyuaj siab ces kuv txiv yawg txawm tias, koj niam, koj yuav yug me nyuam ces cia yug rau qhov ntawm no na, es peb nyob lawv mus lawv. Lawv mus lawv, koj yug me nyuam tag peb nyob ib ob hnub koj muaj zog me ntsis tso peb mam mus es kav liam. Ces peb niam thiab peb txiv lawv txawm nyob lauj, lawv nyob ces peb niam yug me nyuam. Peb niam yug tau ib tug me tub, ces nyob tau tsib hnub ces muaj ib co tib neeg los. Nyob lub zej lub zos ntawd mas tib neeg lawm tag li mas qaib npua ntsoog nrooj xwb, koj xav noj ces tus qaib tus npua twg ces rho phom rau ces koj noj xwb na. Tab sis tsaus ntuj mas dev tom zawj qees rau txhua txoj xub ke, me qaib npua mas quaj ntsoog nrooj tsis tau luag kiag li. Ces niam thiab txiv lawv cia los nyob ib lub niag khaub tsev, ces nyob tau tsib hnub ces muaj ib co tib neeg los. Ces cia li los ces peb txiv hais tias, tshuav wb tus me nyuam no mas tsis muaj neeg ris mas ntshe wb mus mas ntshe nyuaj lauj. Ces thiaj hais rau cov Hmoob ntawd tias, nej leej twg ris tau wb tus me nyuam no, ris tau wb tus me nyuam no ces wb them nyiaj rau nej. No ces muaj ib yim Hmoob txom txom nyem txawm muaj ib tug me tub yuav luag tiav hluas. Ces txawm hais tias, peb ris neb tus me tub mus txog Thaib teb thiab mus txog nram hav dej no ces neb theem qhia dej rau peb vim peb tsis muaj nyiaj. Ces kuv txiv yawg txawm tias yog koj ris tau kuv tus me tub mus ces kuv mam theem qhia dej rau nej no ces tus tub ntawd lawv txawm muab cov khoom faib rau tsev tib neeg ris. Tus tub ntawd txawm los ris kuv niam ob tug tus me tub yau, tus me ntxhais yau. Ces kuv niam puag tus uas ntawm xub ntiag, ces tus loj ces los tau lawm. Ces lawv txawm los lauj, ces peb txiv ces ris mov. Ces lawv los ces ntuj los los nag ces peb niam rau rau dej ces kwm kwm dej thiab ces peb niam rau rau dej los txog Thaib teb, kwm kwm dej los txog tim nag los txog Thaib teb ces peb niam cia tsis muaj me nyuam li lauj. Me nyuam ces cia tsis yug ntxiv li lawm. Ces peb txiv hais tias tsis yug lawm los puas chawj, twb tau ob tug tub lawm, ib tug ntxhais ces tsis yug los kav liam me koj niam. Peb niam muab siav cia paum siav tuag thiaj pum tau cov me nyuam no los es kav liam. Ces peb niam tias, Ub, ntshe muaj ib hnub twg ntshe koj yuav niam yau. Peb txiv hais tias, Koj yog tus uas kuv xaiv pob thaum kuv tseem hluas hluas, kuv hlub koj kom txog ntua hnub tsis muaj ib txoj sia, kuv tsis yuav niam yau txhob txhawj. Ces peb niam thiab peb txiv lawv los nyob Thaib teb tau xyov pes tsawg xyoo tsis paub li. Ces lawv cia dhau tuaj mus rau teb chaws Amelikas lawm. Tuaj txog teb chaws Amelikas, kuv tus txiv tuaj txog teb chaws Amelikas ces nws cia tuaj kawm ntawv. Ces nws tuaj kawm ntawv high school ces nws cia ntsib tau ib tug hluas nkauj, ntsib tau tus hluas nkauj ntawd ces ob tug kawm kawm ntawv tag high school ces ob tug txawm hais tias ob tug yuav mus kawm ib yam hauj lwm xwb. Ces yog ob tug kawm ua xwb qhia ntawv na. Ces ob tug thiaj nce mus rau qib siab ces ob tug mus kawm ob tug txoj hauj lwm los ob tug kawm txoj hauj lwm tag ces ob tug tau kawm tiav tag ces ob tug los rau lub zej lub zog ces ob tug cia los nrhiav hauj lwm ces ob tug ob leeg ua xwb qhia ntawv na. Ces ob tug thiaj li los mus sib yuav, tom qab ob tug kawm ntawv tag ntawd ob tug los mus sib yuav. Sib yuav tag ces ob tug cia tsis muaj me nyuam li lauj. Sib yuav tau ntev ntev tom qab no twb los mus rau 10 xyoo ob tug tsis muaj ib tug me nyuam ces nws tus poj niam ntshaw me nyuam lauj. Ces kuv tus txiv tus poj niam ntshaw me nyuam ces niaj hnub niaj hnub niaj hnub niaj hnub hais tias cas tsis muaj me nyuam. Ces mus hauj lwm ces niaj hnub tias cas tsis muaj me nyuam, ntshaw me nyuam luaj. Ces kuv tus txiv tias tsis muaj me nyuam ces wb mus adopt ib tug los nrog wb nyob ces yog wb li. Ces nws tias tsis yog roj tsis yog ntshav ces nws txawm mus kuaj hoo maum. Nws kuaj hoo maum ces lawv txawm tias nws mas nws yog neeg muaj me nyuam, tab sis tsis paub tias seb nws tus txiv puas muaj xwb. Ces nws txawm los hais rau kuv tus txiv hais tias lawv hais tias kuv li se muaj me nyuam no, tus tsis muaj me nyuam ntshe yog koj no na. Es koj kam no ces mus kuaj hoo maum seb ua li cas, yog vim li cas wb tsis muaj, seb dov tawm puas pab tau wb. Coj coj ces kuv tus txiv txawm mus kuaj na. Kuv tus txiv mus kuaj ces tsis paub li xyov yog dov tawm kuaj yuam kev los yog ua cas. Ces dov tawm txawm hais tias tus tsis muaj me nyuam yog kuv tus txiv no lauj. Ces nws tus niam tu tu siab ces nws tus niam quaj quaj ces nws tus niam txawm hais tias me koj txiv, kuv ntshaw me nyuam kawg nkaus li. Es yog vim li cas wb yuav tsis muaj me nyuam li, wb yuav cas ua lub neej no es thaum kawg yuav ua li cas no. Kuv tus txiv hais tias wb mam mus yuav xwb los nws tias tsis yog roj tsis yog ntshav. Ces nws tsis kam ces nws mus ua hauj lwm ces nws cia muaj hluas nraug lauj. Nws cia muaj hluas nraug ces nws cia li rov qab los hais zoo zoo rau kuv tus txiv hais tias wb tsis muaj me nyuam ces koj mus koj es kuv mus kuv nawb. Lub vaj lub tsev no niam thiab txiv nrog koj nyob ces tso rau koj, tab sis nyiaj txiag ces faib nruab nrab, vim kuv muab lub tsev tso rau koj lawm ces kuv tsis them ib tug nqi poj niam rau koj. Es nyiaj txiag ces faib nruab nrab es koj mus koj es kuv mus kuv, es koj txhob npau taws txhob chim rau kuv es kuv txhob npau taws txhob chim rau koj, wb tso zoo zoo wb tseem ua tau phooj ywg tab sis wb ua tsis tau txij nkawm lawm xwb. Ces kuv tus txiv quaj quaj ces kuv tus txiv tsis kam lauj. Kuv tus txiv tsis kam nws mus ces kuv tus txiv mas quaj zias zis xwb, hais tias tsis muaj los wb mam mus yuav, wb mam mus tso los nws yeej tsis kam li. Ces nws cia li mus ua daim ntawv nrauj, ces kuv tus txiv tsis kam li ces kuv tus txiv hais rau kwv rau tij ces kwv tij hais tias koj tus poj niam ib puas tsav yam faib nruab nrab lub tsev tso plhuav rau koj vim koj niam thiab koj txiv nrog koj nyob. Ces koj kav tsij yuav qhov offer no xwb los mas, koj tsis yuav ces hnub puav luag muab nyiaj txiag nyiag tag nrho, ces luag tsis tso ib yam rau koj li. Thaum ntawd ces koj plhws tes xwb lauj, koj ruam los. Cov kwv tij ces cem kuv tus txiv ces tus poj niam cia li ua ntawd nrau tag, ces cia li sawb sim, ces tus poj niam cia li mus lauj. Ces tus txiv tus poj niam mus ces mus tsis ntev xwb ces nws cia mus yuav txiv lawm. Nws yuav kiag txiv twb tsis tau ntev kiag li, ces nws cia muaj me nyuam lawm lauj. Ces kuv tus txiv tu tu siab ces kuv tus txiv tias tus tsis muaj me nyuam yog kuv tus txiv no lauj. Dov tawm yeej hais li ntawd ces tus tsis muaj ces yog kuv tus txiv. Ces peb niam pog thiab peb txiv yawg lawv tu tu siab, lawv hais tias yog vim li cas ho tias lawv tus tub tsis muaj me nyuam. Ces tus kwv twb yuav poj niam lawm thiab ces tus kwv twb muaj ib pab me nyuam lawm. Tus kwv twb muaj me nyuam, ho tus muam los twb yuav txiv ces tus muam twb muaj me nyuam thiab. Ces kuv tus txiv tu tu siab ces nug niam thiab txiv lawv tias vim li cas kuv tsis muaj me nyuam. Ces niam thiab txiv tias kuv twb tu koj tu ib yam li ob tug yau thiab xwb, es ob tug yau twb muaj mas koj yuav tsum muaj xwb xwb li, dov tawm yeej kuaj yuam kev lawm xwb xwb, koj yuav tsum muaj xwb xwb. Ces kuv tus txiv nws ntseeg tau tias nws tsis muaj me nyuam no na, ces nws cia chim ces nws cia tsis yuav poj niam li na. Ces nws cia los ua hauj lwm ces nws tsis tham hluas nkauj, nws tsis yuav poj niam, ces peb niam thiab peb txiv lawv mas hlub hlub kuv tus txiv tshaj plaws. Ces peb niam txawm tshuav ib co neej tsa nyob rau lub teb chaws Nplog, ces peb niam thiaj hais rau kuv tus txiv tias me tub, xyoo no koj npaj koj coj koj txiv wb mus teb chaws Nplog, peb yuav mus nrhiav ib tug nyab rau koj. Ces kuv tus txiv hais tias tsis mus, yus twb yog ib tug neeg tsis muaj me nyuam es koj txawm mus yuav lawv hluas hluas tim ub tuaj los lawv haj yam yuav tsis hlub yus. Yus tus es twb laus ib yam loj sib luag laus sib xws, luag twb tsis yuav yus, luag twb mus yuav luag txiv lawm, luag twb muaj luag me nyuam lawm, tus tsis muaj yog kuv niam. Es kuv txawm mus yuav cuaj tug kaum tus los kuv tsis muaj me nyuam ces lawv tsis nrog kuv nyob. Ua yuav tsis kam li los ces peb niam txawm tiv tiv toj peb niam cov neej tsa nyob rau teb chaws Nplog ces lawv tias lawv muaj ob tug ntxhais zoo uas nyab kawg nkaus li kom coj los, coj los yuav. Ces kuv tus txiv txawm hais tias kuv yog neeg tsis muaj me nyuam tseem mus yuav cov hluas hluas ntawd tuaj thiab ces lawv haj yam yuav muab kuv tsim txom. Ces kuv yuav tsis yuav poj niam li ces peb niam quaj quaj ces peb niam tias koj tsis yuav los koj coj koj txiv mus ua si ib zaug teb chaws Nplog. Ces kuv tus txiv tias mus ces tsis yuav poj niam li os, tsuas coj neb mus ua si xwb niam thiab txiv. Neb yug kuv ib zaug ces kuv coj neb mus ua si kom tsim nyog. Ces xyoo ntawd kuv tus txiv thiaj yuav tau pib nyoob hoom, ib daig rau peb niam ib daig peb txiv. Ces kuv tus txiv thiaj coj ob tug los rau teb chaws Nplog ces ob tug thiaj coj kiag kuv tus txiv mus saib peb niam cov neej tsa, peb niam cov nus, cov ntxhais. Mus saib mas lawv kuj zoo nkauj kawg li, lawv yog tib neeg nyob ze ze nroog, lawv zoo nkauj kawg li, lawv txawj tu cev, lawv mas kawm ntawv ntsis plaub hau ntxhee txias xwb, zoo nkauj kawg nkaus. Tab sis kuv tus txiv hais rau lawv, hais rau peb niam thiab peb txiv hais tias tej ntxhais ntawm no luag ntse npaum no luag tsis yuav yus li os. Kuv niam thiab kuv txiv, neb txhob hais na, tej ntxhais no lawv yuav kuv ces lawv coj kuv mus tsim txom xwb. Coj lawv mus txog tid ces niam qhuav tab tom muab lawv tuam choj mus txog tid xwb, ces lawv muab yus tso pov tseg xwb. Thaum no ces ntshe kuv yuav tuag sawv ntsug li os niam thiab txiv. Ces peb niam chim chim ces peb niam tias yuav tsum yuav xwb no ces kuv tus txiv txawm tias peb muaj cov kwv tij nyob rau pog pem lub zos pem roob pem hav, es peb mus xyuas cov kwv tij pem. Ces kuv tus txiv txawm coj kuv niam thiab kuv txiv ob tug los rau pog pem peb lub zos los saib tus kwv tij pem ces kuv tus txiv thiaj los rau lub zos pem ces los nyob nyob pem ces kuv tus txiv, kuv pheej mus kwv dej, mus kwv dej ces kuv tus txiv thiaj pom na. Ces kuv tus txiv thiaj pom kuv ces kuv ib tug khaub khaub hlab peb txom txom nyem kawg na. Ces kuv ib tug khaub khaub hlab ces kuv tus txiv niaj tag kis sawv los ntxuav qhov muag nraum zoov ces pheej pom kuv. Ces muaj ib tag kis kuv tus txiv txawm hais rau kuv hais tias, kuv mus kwv dej ces kuv tus txiv txawm caum kuv qab tuaj rau nram hav dej ces txawm tuaj ntxuav ntxuav muag. Ces txawm hais rau kuv tias, hluas nkauj, koj tuaj kwv dej los? Kuv tias yog, kuv tuaj kwv dej os. Txawm nrog kuv tham tham ces txawm caum kuv los tsev. Txawm caum kuv los tsev ces los nyob nyob ces ib pliag txawm hais rau kuv tias, wb mus tab laj, wb mus yuav ib qho khoom los ua tshais noj. Ces wb txawm mus ces kuv tus txiv txawm yuav tau ib qho nqaij rau kuv nqa los ua tshais rau peb noj. Ces kuv tus txiv txawm yuav tau ib co txiv hmab txiv ntoo nqa los rau kuv niam thiab kuv txiv. Ces peb nyob nyob ces peb mus ua tshais noj tag ces peb mus teb ces kuv tus txiv txawm hais tias, los hais rau niam thiab txiv ob tug tias kuv caum hluas nkauj mus ua teb os. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug tias, koj mus koj, peb tsis tau mus tsev ces koj mus koj. Ces kuv tus txiv cia caum peb mus ua teb lauj. Caum peb mus ua teb mas kuv saib kuv tus txiv nyiam nyiam kuv kawg tab sis kuv txaj txaj muag. Vim li cas kuv txaj muag? Kuv khaub khaub hlab, ho kuv twb rau nkawd niag khau, khaub khaub hlab, nkawd niag khau npiab khaub khaub hlab, ho kuv khaub khaub hlab kawg. Peb lub tsev mas khaub khaub hlab mas kuv txaj txaj muag. Ces caum peb mus ua teb ces kuv saib kuv tus txiv nyiam nyiam kuv ces nrog kuv ua teb ib hnub mas tawm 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 hws mas hws ntws lug xwb. Los yus txaj txaj muag, yus niag me nyuam yaus ces yus txaj txaj muag ces yus twb tsis pom qab hais li cas rau nws li. Tias Hmoob Meskas, cas koj los ua teb tshav kub koj yuav sab luaj na no. Tias tsis ntshai tsis ntshai. Nws rau siab ntso ua teb ces peb los txog tsev, peb los tsev ces nws cia mus nram nws niam thiab nws txiv ob tug lawm. Ces nws cia li mus hais rau nws niam thiab nws txiv tias, niam thiab txiv, tag kis kuv coj neb mus saib tus hluas nkauj ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug thiaj li, nws thiaj coj ob tug tuaj rau pem peb tsev ces peb txom txom nyem kawg na. Twb tsis muaj lauj kaub tais diav, nyob txom txom nyem kawg, peb tsev khaub khaub hlab, niam thiab txiv los peb sawv daws nyob txom txom nyem. Ces cia tias yuav yuav kuv no ces peb niam tsis tshua pom zoo, ces peb niam tias tsis yuav, yuav yuav los cia lwm zaus tso. Ces tseem tshuav nyob lawv nyob ib vas thiv ces kuv tus txiv rov qab nrog kuv mus ib hnub teb ces kuv saib kuv tus txiv nyiam nyiam kuv kawg. Ces thaum ntawd tshuav ib vas thiv xwb ces lawv twb los tsev thiab lauj. Ces kuv tus txiv cia yuav yuav kuv lauj. Ces peb niam hais tias kuv kom koj yuav kuv tej neej tej tsa, koj tsis yuav, tej niag Hmoob ntawm no yog Hmoob dab Hmoob tsi yus twb tsis paub. Cas koj yuav tsis mloog lus li koj yuav tus ntawm no, koj puas paub tias koj yog ib tug tib neeg muaj teeb meem na? Luag hais tias koj tsis nrov tawm tias koj tsis muaj me nyuam. Koj yuav tej tib neeg yus tsis paub, tsam ib chim koj tsis muaj me nyuam luag tsis nrog koj nyob, thaum ntawd koj yuav txom nyem. Tab sis kuv tus txiv tias kav liam, kuv nyiam lawm ces puam chawj, yuav mus txog es nyob los nyob, tsis nyob los kav liam vim yus tsis muaj me nyuam. Ces kuv tus txiv mus nrog kuv ua teb hnub thib ob tag los ces kuv tus txiv cia li ua nyuj qhe rau niam thiab txiv ces lawv cia muab kuv yuav lauj. Ces lawv muab kuv yuav mas kuv txaj txaj muag, peb txom txom nyem kawg ces kuv txiv cia li hais tias peb txom txom nyem, peb tsis muaj ib yam dab tsi kiag li. Peb tsuas muaj cov mov noj nkaus xwb thiab peb tsuas mus ua teb ua zaub noj xwb, peb tsis muaj ib yam dab tsi. Nej yuav kuv tus ntxhais ces tsuas yog nej coj tau mus rau teb chaws Amelikas xwb ces ua ib nyuag qhov mov noj xwb ces hais tias yuav lawm no xwb. Ces kuv tsis yuav ib npib ib xu, kuv tsis yuav nej ib dollar nyiaj li na. Muab rau nej, tsuav yog nej coj tau mus thiab tsuav yog yuav tiag tiag xwb. Thaum no kuv tus txiv twb muaj hnub nyoog 40 tawm me ntsis xyoo lawm, tab sis kuv 16 xyoo xwb. Ces peb niam thiaj li los hais cov lus hais tias kuv tus txiv twb yuav ib zaug poj niam tau 10 lub xyoo, kuv tus txiv tsis muaj me nyuam. Mas mus kuaj dov tawm mas dov tawm tias yog tim nws tus tub, tab sis nws xav tias nws tus tub mas yuav tsum muaj me nyuam xwb, tab sis dov tawm hais li ntawd. Mas yuav tsum tau cog lus hais tias yog coj tus ntxhais no tuaj mus txog lub, coj kuv tuaj mus txog lub teb chaws Amelikas mas zoo thiab phem los kuv yeej yuav tsum hlub kuv tus txiv. Muaj me nyuam thiab tsis muaj los kuv yeej yuav tsum yuav kom txog hnub kawg mas thiaj coj kuv tuaj thiab thiaj pub yuav. Ho yog tias tuaj es tau ntaub ntawv xwb tsis muaj me tub me nyuam los tuaj yuav xyoo puav tsis muaj me tub me nyuam no ces yuav khiav kuv tus txiv, yuav tsis yuav. thiab tuaj kawm ntawv pob ntaub pob ntawv yuav muab kuv tus txiv nrauj no ces niam pog tsis pub yuav. Ces niam pog tau los hais cov lus no. Ces kuv niam thiaj los hais rau niam pog tias wb tus ntxhais no wb yug wb tu puag thaum yau los mus, wb tus ntxhais yog ib tug neeg siab zoo. Tej ntawm koj tej zaum nyaj yuav tsis tshwm sim, yog tias koj tus tub tsis yuav mas lag tsis tau, tab sis yog koj tus tub yuav mas kuv tus ntxhais tej zaum yuav tsis muaj teeb meem. Tom ntej mas kuv tsis paub, tab sis txij nkaus li uas kuv paub los mus mas tej koj tej zaum kuv tus ntxhais tsis muaj teeb meem. Ces los hais cov lus no tag ces kuv xav xav tuaj teb chaws Amelikas kuv txom txom nyem kawg nkaus ces kuv thiaj li los hais tias txawm zoo thiab phem los yog kuv yuav tau lawm ces kuv yeej yuav yuav mus li. Ces thiaj li los hais cov lus ntawm no ces kuv yeej yuav hlub nws, yuav yuav nws kom txog hnub kawg li. Ces los hais cov lus ntawm no ces niam pog thiaj tias yog li ntawd no ces kom niam thiab txiv hnov cov lus ntawm no ces kuv niam thiab kuv txiv ob tug thiaj lees cov lus ntawm no hais tias hnub twg yog tias tsis yuav ces kav tsij xa rov qab los rau niam thiab txiv thiab, yog phem yog ntxeev siab kav tsij xa rov qab los rau niam thiab txiv xwb, niam thiab txiv mam qhuab mam qhia niam thiab txiv tus ntxhais. Ho raws li niaj hnub no xwb niam thiab txiv tus ntxhais yog ntxhais zoo, tej zaum yuav tsis muaj tej teeb meem ntawd. Ces kuv thiaj los lav kuv tus txiv tag nrho ib puas tsav yam ces thiaj li kuv tus txiv thiaj mus yuav kiag tau ib tug npua coj los ces cia tua kiag ces cia muab tsuav tsuag tsuag ua noj xwb lauj. Ces noj pluas mov ntawd tag xwb kuv niam thiab kuv txiv ob tug yeej tsis yuav dab tsi. Kuv tus txiv thiaj muab tau ib leeg 500 pub rau kuv niam thiab kuv txiv ob tug xwb ces txhais tau tias cov nyiaj ntawd nyiaj pub xwb, kuv ces pub dawb rau kuv tus txiv xwb. Ces yuav tau kuv xwb ces tau ib vas thiv ces kuv tus txiv lawv rov qab los lawm, kuv tus txiv tsis kam los na. Kuv tus txiv yog ib tug qhia ntawv xwb, ces kuv tus txiv nyob lub niag sij hawm ntawd ces yog lub niag sij hawm uas lawv phav ntawd ces kuv tus txiv kam nyob peb lub hlis diam. Ces lawv los ib hlis xwb ces lub vij ntawd twb yog lub vij tom qab kawg nkaus lawm, lub vas thiv kawg nkaus ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tias wb muab niam thiab txiv ob tug xa mus nce nyob hoom es kuv yuav nyob, kuv yuav tsis mus, kuv yuav nyob ib lub hlis ntxiv thiab. Ces kuv zoo zoo siab ces kuv tus txiv wb thiaj muab niam thiab txiv ob tug xa los rau nram nroog ces muab niam thiab txiv ob tug nce nyob hoom los tsev lawm. Peb niam los tsev mas peb niam zoo zoo siab mas peb niam hle hlo peb niam txoj saw kub khi nkaus rau kuv. Ces peb niam los tsev lawm ces kuv tus txiv nyob tau ib hlis tom qab ntxiv thiab. Ces nyob tau ib hlis ces kuv tus txiv mam los mus tsev ces kuv tus txiv los tsis ntev lauj, ces cas kuv cia nkees nkees lawm. Ces kuv txawm hais rau kuv niam tias kuv niam, cas kuv nkees nkees thiab cas kuv ntuav ntuav. Ces kuv niam tias me ntxhais, tsis yog koj muaj me nyuam los? Kuv tias ab, lawv twb tias lawv tus niag tub ntawd twb tsis muaj me nyuam no sav niam, tsis yog pob. Kuv niam kuv tias tsis yog koj tham hluas nraug los? Kuv tias ub niam, tau ntsib tug txiv neej qhov twg li as? No ces kuv niam cem cem kuv ces kuv niam xav tias tsam kuv tham hluas nraug ces kuv niam cia hu tuaj rau kuv tus txiv hais tias xyov, koj los nyob nyob es koj rov qab lawm es cas wb niag ntxhais cia li nkees nkees, es wb niag ntxhais cia li zoo nkaus muaj me nyuam lawm, noj dab tsi los pheej rhuav rhuav thiab nqhis nqhis, ho ho ntuav ntuav thiab. No ces kuv tus txiv chim lauj, kuv tus txiv tias yeej yog neb tus ntxhais tham hluas nraug lawm xwb. Neb tus ntxhais tham hluas nraug muaj me nyuam xwb na, kuv li dov tawm yeej prove tias kuv tsis muaj me nyuam no, yog neb tus ntxhais muaj me nyuam ces yog me nyuam hluas nraug xwb tsis yog kuv tus. Es niam hais rau koj na, no tus me nyuam no tej zaum tsis yog kuv tus, tab sis kuv yuav xa nyiaj los rau neb tus ntxhais noj, es txog hnub uas neb tus ntxhais yuav yug me nyuam no ces kuv yuav los tim koj na. Kuv yuav los saib tus me nyuam no los kuaj tus me nyuam coj mus rau dov tawm kuaj ntshav seb puas yog kuv tus os. Yog kuv tus ces kuv coj ob tug niam tub tuaj rau teb chaws no na, ho yog tsis yog kuv tus ces koj tus ntxhais ces ntxuav tes kiag xwb na. Yeej tsis hais txog qhov tias yuav tos thiab tsis tos li. Tab sis yog neb tus ntxhais nyob twj ywm neb lub vaj lub tsev es nej saib neb tus ntxhais rau txog hnub uas yuav yug me nyuam ntawd, kuv mam xa nyiaj los rau neb ua ib lub nyuag tsev rau nws nyob, es kuv mam los tim koj. No ces kuv tus txiv nws chim chim rau kuv ces nws cia tsis tshua hais lus zoo rau kuv. Ces nws tham los nws tham chim chim tias kuv tham hluas nraug. Kuv yeej hais kiag rau nws tias saum lub ntuj ces yog ntuj, hauv av ces yog av. Kuv tsa tau tes rau saum lub ntuj, kuv txhos caug rau hauv daim av hais tias tus me nyuam no yeej yog koj tus, kuv yeej tsis tau mus ntsib ib tug txiv neej qhov twg li. Ib sim neej kuv yeej tsis tau ntsib ib tug txiv neej qhov twg li. Kuv tus txiv tsis ntseeg ces kuv tus txiv chim chim rau kuv ces nyob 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 nws yeej tseem xa nyiaj qub qees los rau kuv noj thiab. Ces nyob txog hnub uas kuv twb yuav yug me nyuam lauj, kuv twb yuav yug me nyuam ces kuv tus txiv twb xa nyiaj los rau kuv niam thiab kuv txiv lawv ua tau ib lub yug me nyuam tsev rau kuv nyob. Ces kuv twb mus yug me nyuam ces kuv tus txiv tsis tau los na, kuv twb mus yug tau tus me nyuam sim neej no, yug me nyuam yus tsis muaj tus txiv nyob ntawd mas tu siab tshaj plaws. Ces kuv yug tau kuv tus me nyuam ces twb tsis tau 10 hnub xwb ces kuv tus txiv los txog ces kuv tus txiv chim chim ces kuv tus txiv cia muab ob niam tub thauj kiag mus nram nroog coj mus kuaj ntshav. Tsis hais ib lo lus zoo rau yus li, ua ntsej muag dub nciaj xwb, yus niam xav tias phem ua luaj tsis yuav yus kav liam. Tab sis thaum coj mus kuaj ntshav ntawd ces coj mus kuaj kiag los ces lawv cov thaj maum, lawv cov doctor, nej teb chaws Amelikas nej tias doctor, ho tid ces lawv tias thaj maum ces cia mus kuaj kiag ntshav los xwb ces lawv ces luag ntxhi xwb, lawv tias tus me nyuam no yog koj tus. Kuv saib kuv tus txiv lub ntsej muag mas luag ntxhi xwb os, kuv tus txiv mas kua muag mas poob dawb vog xwb, zoo siab tshaj plaws tig hlo khawm nkaus kuv xwb. Kuv tus txiv tias, Me koj niam, kuv niam cem cem koj tau muaj xya yim lub hlis no, es kuv niam ntxub koj hais tias koj yog niag poj niam ntxeev siab, poj niam phem. Es kuv cem cem koj los kuv niam xa nyiaj qub qees hais tias tos es seb yug es mus kuaj seb puas yog. Zaum no kuaj tag tus me nyuam no yog kuv tus lawm tiag, es kuv ua tsaug rau koj nawb. Tus me nyuam no yog kuv tus lawm tiag tiag. Kuv tus txiv lub ntsej muag mas zoo siab los hiv fab hlo ces tawm plaws nraum zoov ces hu kiag xaim rau niam thiab txiv hais tias, Kuv niam thiab kuv txiv yog tau ib tug tub lawm, tus me nyuam no yeej yog ib tug tub, tab sis tus me nyuam no yog kuv tus lawm, doctor kuaj ntshav tag lawm hais tias yog kuv tus. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug los zoo siab, kuv tus txiv los zoo siab, niam tais yawm txiv los zoo siab hais tias kuv yeej tsis yog neeg ntxeev siab, tus me nyuam no yog kuv tus txiv tus tiag tiag li. Ces kuv tus txiv rov qab los ces thiaj muab tus me nyuam no tso npe kiag rau kuv ces los lawm tau rau lub hlis xwb ces kuv cia li wb niam tub cia tuaj mus xam phaj ces kuv kuj quaj quaj rau kuv txiv tias, Kuv txiv, kuv ntshai ntshai kawg nkaus li. Es tim ub niam pog txiv yawg twb fiv lub yees lawm thiab hais tias kom mus xam phaj tau, tab sis koj yog kuv txiv diam, wb kam ob niam tub diam, koj puas kam mus fiv lub yees rau kuv thiab? Kuv txiv tias, Me ntxhais, dab tsi mas tsis ua lub yees xwb kuv mam fiv rau koj. Kuv txiv nkaus hlo ib teg xyab mus nraum zoov, kuv txiv ces mus fiv kiag ib lub yees. Ces wb niam tub tuaj mus xam phaj tau ob hnub tom qab, wb niam tub tuaj mus xam phaj ces lawv tsis nug ntau los tus me nyuam ces yog me nyuam Hmoob Meskas ces lawv tsis hais ntau ces lawv nug kuv xwb ces lawv cia tias tau lawm. Hnub puav xwb ces neb twb tau mus lawm, kom koj tus txiv yuav pib nyoog los rau koj xwb. Kuv tawm plaws nraum no ces kuv zoo siab kawg nkaus. Kuv thiaj hu kiag rau kuv tus txiv tias, Me koj txiv, zaum no wb ob niam tub tau tuaj tiag tiag los mas. Kuv tus txiv mas zoo siab tshaj plaws sim neej no. Kuv tus txiv mas zoo siab tias wb ob niam tub tau tuaj mus. Ces kuv tus txiv thiaj li yuav kiag pib nyoog rau wb ob niam tub ces tias hnub no hnub no wb tuaj no lauj. Ces txog hnub ntawd wb ob niam tub thiaj li tuaj. Wb tuaj txog lub sij hawm no, lub sij hawm no ces lawv thiaj tuaj tos peb. Kuv niam thiab kuv txiv mas hlub kuv tus txiv tshaj plaws vim kuv tus txiv yuav tau tus poj niam ntawd ntev ntev tsis muaj me nyuam ces kuv tus txiv chim chim tu tu siab tshaj plaws rau nws lub neej. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug los tuaj, kuv tus txiv los tuaj, tus muam thiab tus yawm yij ob tug ya kev deb, ya nyob hoom kev deb tuaj. Tus niam ntxawm thiab tus kwv los tuaj, lawv tuaj coob coob tuaj tos wb ob niam tub. Wb tuaj txog ntua ces niam pog qawm lias tus me nyuam, ces niam pog thiab txiv yawg ob tug qawm lias kuv tus me nyuam. Kuv tus txiv qawm lias kuv, tus muam qawm lias kuv, tus niam ntxawm thiab tus kwv qawm lias kuv. Ces peb ces sib puag sib puag sib puag los mus rau tom luv, ces peb thiaj li tuaj mus, kuv thiab wb niam tub thiaj tuaj txog lub teb chaws Amelikas no lauj. Tuaj txog lub teb chaws Amelikas no, kuv mam piav hais tias kuv lub neej tuaj nyob teb chaws Amelikas no zoo li cas. Vim hais tias kuv hnov cov niam nkauj mos ab mas lub qe mas tsuas hnov hais tias tsw lwj xwb no na. Kuv tuaj txog lub teb chaws no kuv twb yug tau ib tug me nyuam tim ub lawm kuv mam tuaj txog lub teb chaws no, kuv tus txij tus nkawm mas tso kev dav dav rau kuv na. Kuv tuaj txog ntua xwb kuv tus txij tus nkawm coj kuv mus ntaub ntawv ua ID tej tsuag tsuag rau kuv tag xwb. Tau ib lub hlis tom qab xwb kuv tus txij tus nkawm hais rau kuv tias, me koj niam, kuv tsis muaj me nyuam, kuv ntshaw ntshaw me nyuam na, koj yuav tau yug me nyuam rau kuv, tab sis koj yuav tau mus kawm ntawv thiab. Kuv yuav tso rau koj kawm ntawv, rau siab ntso kawm ntawv na, kuv los laus lawm, tsam lwm hnub koj tsis paub ntaub paub ntawv ces yuav nyuaj nyuaj, rau siab ntso mus kawm ntawv. Tau ib lub hlis tom qab xwb thaum ntawd muaj cov niag adult school, kuv tus txij tus nkawm cia li coj kuv mus kawm ntawv. Kuv mus kawm ntawv mas niam pog thiab txiv yawg hlub hlub kuv mas lawv saib kuv tus me nyuam zoo zoo na. Ces kuv mus kawm ntawv los, kuv mus kawm ntawv ces kuv kub siab kawm ntawv ces tuaj txog teb chaws no ces zoo zoo siab ces mam mus kawm ntawv. Mus kawm ntawv ces mus kawm nruab hnub hmo ntuj li lauj. Nruab hnub ces kom kuv tus niam ntxawm tuaj xa kuv mus kawm ntawv thiab tuaj tos kuv. Tab sis hmo ntuj kuv tus txiv los txog tsev ces kuv tus txiv xa kuv mus kawm ntawv thaum 6 moos, ib chim 9 moos kuv tus txiv tuaj tos kuv. Kuv rau rau siab mus kawm ntawv ces kuv mus kawm ntawv nruab hnub hmo ntuj ces tuaj tau ib xyoos xwb ces kuv rov qab muaj me nyuam thiab lauj, muaj tus thib ob lauj. Ces rov qab muaj tus me nyuam no ces niam pog hais tias muaj me nyuam los yug rau niam pog zov es rau siab mus kawm ntawv. Ces muaj tus me nyuam ntawd ces kuv nkees nkees los kuv yeej mus kawm ntawv nruab hnub hmo ntuj li na. Ces kuv tus txiv yeej xa kuv mus kawm hmo ntuj, kuv tus niam ntxawm yeej xa kuv mus kawm nruab hnub tos kuv. Ces kuv rau rau siab mus kawm ntawv ces kuv tuaj kawm tau ob xyoos xwb tom lub niag tsev kawm ntawv lawv tias adult school xwb. Ces kuv mus kawm ntawv ces kuv tau ob xyoos xwb ces kuv mus xeem tau kuv daim niag GED. Kuv thiaj mus xeem tau kuv daim GED, ces kuv thiaj mus kawm college, kuv tus txiv thiaj tias kom kuv kawm ntxiv. Ces thaum kuv mus kawm ntawv kuv tuaj tau ib xyoos xwb ces kuv tus txiv qhia qhia kuv tsav lus fais da, qhia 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 kuv tsav lus fais ces kuv twb yuav tsav tau lus fais ces kuv tus txiv mam qhia kuv mus khij daim niag ntawv uas tsav lus fais daim permit ntawd. Qhia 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 kuv khij ces kuv mus khij zaum ib tsis tau ces kuv mus khij zaum ob zaum peb ces kuv khij tau. Ces kuv tus txiv twb qhia kuv ces kuv twb txawj tsav lus ces coj kuv mus xeem ces kuv cia mus xeem tau lus fais los ces kuv niam pog thiab kuv txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv cia yuav kiag ib lub lus rau kuv thaum kuv tuaj txog twb tsis tau muaj ob xyoos ntawd. Ces kuv tsav kuv lus ces kuv mus kawm kuv ntawv nruab hnub hmo ntuj ces kuv mus ces kuv yug tus me nyuam loj ces yug kiag puv hli xwb ces tso plhuav rau niam pog thiab txiv yawg ob tug. Mas kuv niam pog thiab txiv yawg ob tug mas hlub kuv kawg na. Kuv txhob nroo tias tsis muaj nyiaj os. Kuv nroo tias tsis muaj nyiaj mas kuv txhob nroo rau ob tug hnov na, kuv hais rau kuv tus txiv xwb na. Kuv hais rau niam pog thiab txiv yawg ob tug hnov ces ob tug nkaum hlawv lo tsheej pua nyiaj rau kuv coj mus sawv roj lus, coj mus kawm ntawv koj thiaj tau yuav noj. Mas kuv niam pog thiab kuv txiv yawg ob tug hlub hlub kuv ob tug me nyuam mas kuv rau siab ntso mus kawm ntawv lauj. Ces kuv xeem tau kuv daim ntawv ces kuv mus kawm college, kuv tus txiv tias saib kuv puas mus kawm ntxiv ces kuv tias kuv yuav mus kawm kom tau ib txoj hauj lwm. Ces kuv thiaj mus kawm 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 tom college ces kuv mus kawm ces lawv tias kuv kawm dab tsi ces kuv tias kuv xav kawm los mus ua ib tug tib neeg nyob rau tim hoo maum, ua ib tug nurse. Kuv xav kawm ib tug nurse ces kuv thiaj mus kawm tus nurse ntawd na. Ces kuv niam pog thiab txiv yawg lawv mas hlub kuv kawg nkaus li. Thaum kuv mus kawm ntawv qib siab lawm mas kuv mus los txog xwb kuv niam pog twb ua tau mov los zaub mov, kuv niam pog hais tias me nyab, puas noj mov, noj mov ces noj na. Es ntshe twb tsis qab nej cov hluas tsis xav noj. Tab sis niam pog mas niam pog yeej ua zaub mov tsuag tsuag qab qab rau yus noj xwb. Ces yus ob niam txiv los noj hmo tsuag tag ces kuv tus txiv nkaus hlo me nyuam mus ntxias lawm ces yus yeej rov qab mus saib yus ntawd tsheej tag hmo. Tsheej xyoo los yus yeej kawm ntawv nruab hnub hmo ntuj tsheej tag hmo kawm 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 tsaug zog nris. Yus tus txiv mas tias me koj niam, muaj ib xyoo los muaj ib sim neej kawm os, es kav tsij los mus pw thiab txhob kawm ntawv heev li ko. Sawv tsees kiag rov qab saib ntawv rau qhov tias kuv tuaj teb chaws no kuv niag los laus lawm ces yog kuv tsis kawm sib sib zog ces kuv yeej kawm tsis dhau li na. Mas kuv sib zog tshaj plaws mas kuv thiaj kawm dhau xwb os. Kuv twb tsis tau tus A tus B lawm, kuv kawm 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 es kuv tsuas tau qhov tias lawv hais tias dhau lawm no xwb. Ces kuv thiaj kawm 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 ces kuv mus kawm tau plaub lub xyoos, tsib lub xyoos, rau lub xyoos, ces kuv thiaj kawm tau los mus ua ib tug nurse, los mus ua hauj lwm. Ces thaum kuv mus kawm ntawd mas kuv tus txiv mas support kuv heev thiab niam pog txiv yawg lawv mas support kuv heev na. Nyiaj txiag niam pog txiv yawg yeej muab tsis tseg rau kuv siv. Kuv tus me txiv mas khwv nyiaj tau npaum li cas los luam lug rau kuv xwb. Tej ntaub tej ntawv yuav nyiam kim npaum li cas los kuv tus txiv yeej yuav rau kuv kawm li. Kuv tus txiv tseem them kuv tej nqi ntaub ntawv rau kuv, tej qhov hnyav hnyav ntau ntau lawm ces kuj cia nws nyob nws ua payment. Ho tej qhov ces kuv tus txiv yeej them rau kuv mas rau siab support kuv kawm ntawv tiag tiag li. Ho kuv niam pog thiab kuv txiv yawg mas txhua txhua hnub mas yeej muab nyiaj rau kuv coj mus noj su, tias me nyab koj mus txog qhov twg ces tshaib plab qhov twg ces noj qhov twg, txhob txhawj txog tom vaj tom tsev no koj txiv peb cov me nyuam li. Thaum no kuv twb los yug tau plaub tug me nyuam los na, yug tau plaub tug me nyuam rau hauv tsev rau niam pog thiab txiv yawg zov. Kuv kawm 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 ces kuv thiaj li los mus kawm tau, kuv tus txiv thiaj pab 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 kuv. Kuv tus txiv mas yeej yog ib tug nais khu ces nws paub paub ntawv na. Ces tej thaum kuv nkees nkees kuv ua kuv tsaug zog ces kuv tus txiv twb sawv los muab kuv tej nyuag homework tej ua tag pub rau kuv lawm. Ces kuv kawm kawm ces kuv kawm tau ib tug nurse. Thaum kawm ntawd ces kuv tus txiv yeej tias mus kawm ntawv, ib ke kawm ib ke mus training, ib ke kawm ib ke mus training, es thaum koj kawm tag koj thiaj tau hauj lwm. Ho yog koj rau siab ntso kawm los koj tsis muaj ib qho experience ua ntej ces koj kawm tag koj nrhiav hauj lwm nyuaj nyuaj. Tab sis lub sij hawm peb kawm ntawv ntawd mas thaum no mas cov nurse mas yeej tsis nyuaj li na, koj kawm tag ces koj yeej tau ua xwb. Tab sis kuv tus txiv hais no rau kuv, ces ib hnub ntawd ces kuv yeej mus 2 xuab moos 3 xuab moos mus training, ces kuv yeej mus 8 moos ces 5 moos 6 moos kuv mam los txog tsev xwb. Mas kuv niam pog thiab kuv txiv yawg mas yeej muab nyiaj ntshaw ntshis rau kuv. Kuv tus me tub me nyuam kuv los txog los yeej muab da dej du lwb lug, muab me khaub ncaws du lwb lug rau tej me tub me nyuam hnav, mas kuv lub neej kaj kaj siab kawg. Thaum kuv kawm ntawv tag, thaum kuv twb kawm ntawv tsis tau tag, tseem tshuav li ob peb lub hlis ntawm kuv qhov chaw uas kuv mus training ntawd lawv twb txais kuv mus ua hauj lwm lawm. Kuv ua hauj lwm, kuv mus training, kuv mus ua hauj lwm nyob rau lub Kaiser na. Niaj hnub niaj no los kuv tseem ua hauj lwm nyob rau lub Kaiser. Lub Kaiser no mas tag teb chaws Amelikas no xyov tej zaum yeej muaj txhua ntsa sawv daws yeej paub as. Ces kuv mus ua hauj lwm rau lub Kaiser, tam sim no kuv yeej yog ib tug nurse nyob rau lub Kaiser. Thaum kuv kawm ntawv tag lawm, kuv cov me nyuam twb loj tag, kuv yug tus tim ub tuaj thiab kuv tuaj yug plaub tug, kuv yug tau tsib tug me nyuam rau niam pog thiab txiv yawg. Kuv niam pog thiab txiv yawg mas zoo siab tshaj plaws ob tug tias lawv tias dov tawm twb tias ob tug tus tub tsis muaj me nyuam, txog thaum kawg tseem muaj me nyuam lawm thiab. Es ua ib siab lawv tus nyab hlob yog ib tug zoo zoo kawg tab sis lawv tias ua ib siab txhob khuv xim. Nws mus yuav tus txiv tshiab los nws twb mus yug tau, tus txiv tom qab no los nws twb yuav tau me nyuam. Es kuv tus txij tus nkawm ho los yuav tau kuv los kuv twb ho tuaj yug tau me nyuam rau lawv thiab, mas kuv niam pog thiab txiv yawg zoo zoo siab rau kuv na. Kuv hnov lawv tej neej neeg dab neeg niam pog txiv yawg ciav nyab lossis nyab ciav niam pog txiv yawg. Tab sis kuv lub neej tuaj nyob teb chaws no, kuv kaj kaj siab vim kuv niam pog thiab txiv yawg lawv hlub hlub kuv kawg li. Ces kuv thiaj mus ua hauj lwm rau lub Kaiser, ces kuv tus txiv nws tseem ua nws hauj lwm rau tom tsev kawm ntawv. Ces kuv hais kuv tus txiv tias peb lub tsev no yau zog lawm, Me nyuam los coob, niam thiab txiv ob tug nrog wb nyob tsis tshua kaj siab. Ces wb mus nrhiav ib lub tsev kom loj zog nyob rau tom ntug zos, es mus yuav lub tod niam thiab txiv ob tug thiaj li tau mus ua teb tej thiab ob tug thiaj kaj siab. Kuv tus txiv wb thiaj mus nrhiav tau ib lub tsev, wb thiaj mus yuav tau ib lub tsev nyob rau pog tom ntug zos deb tsawv mus li 30 nas this kev. Wb thiaj mus yuav tau ib lub tsev loj loj rau tod na, muaj tsib hoob pw. Kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias kom mus ib co nkuaj qaib rau peb txiv yawg, es peb txiv yawg nyiam nyiam tu qaib ces peb txiv yawg tu qaib, es kom mus tshom ib qho av rau peb niam pog ua teb. Ces kuv tus txiv wb thiaj mus yuav ntoo yuav txiaj, ces wb thiaj los ua tau ib niag tsham leej nkuaj qaib rau peb txiv yawg, ces thiaj mus yuav, wb ob niam txiv wb thiaj mus yuav qaib los rau peb txiv yawg tu, ces thiaj mus tshom tau ib qho av ntau tsawv rau peb niam pog ua teb. Mas peb niam pog nquag nquag mas ua teb mas txhua xyoo mas nws tej khoom mas yus yeej noj tsis tag li lauj. Me taub me dib mas yus yeej tsis nqhis kiag li. Me ntsis taub me paj taub mas niam tawg daj vwb vog rau ntawm tej, koj xav noj ces mus de tshiab tshiab los haus. Ho peb txiv yawg ces tu tu qaib ces me nyuam qaib mas niam quaj nrho tsuam rau tim lub nkuaj, mas txiv yawg thiab niam pog tug zoo zoo siab kawg nkaus. Mas peb nyob kaj kaj siab, kuv tuaj nyob lub teb chaws no, kuv yog ib tug niam mos ab tab sis kuv tuaj nyob lub teb chaws no, kuv tau lub neej kaj kaj siab. Kuv tsis paub tias ntshe yog kuv ruam dhau lawm kuv thiaj tias kaj siab no los xyov yog kuv lub neej yeej kaj siab, zoo li no ces yeej kaj siab. Ces rov qab los piav los mus txog kuv niam thiab kuv txiv na. Kuv niam thiab kuv txiv mas nyob rau tim Nplog teb, kuv niam thiab kuv txiv txom txom nyem ces kuv tus txiv yuav tau kuv tuaj na. Ces kuv tuaj txog los kuv yeej rau siab ntso kawm ntawv thiab, kuv tuaj txog los niam pog txiv yawg lawv kuj hlub hlub kuv thiab. Yog tias kuv niam thiab kuv txiv ob tug thov nyiaj tuaj mas peb niam pog yeej hais kiag tias, me nyab, koj niam thiab koj txiv ob tug yuav nyiaj li cas no? Ob tug tias lawv txom txom nyem no mas peb niam pog yeej rho hlo 300 400 tej rau kuv xa mus rau niam pog, rau kuv niam thiab kuv txiv na. Mas niam pog thiab txiv yawg ob tug yeej tsis khuv xim ob tug tej nyiaj li. Tej zaum ntshe ob tug kuj xav tias lawv muab kuv pub dawb xwb los xyov yog ob tug siab yeej zoo. Mas yog niam pog hu tuaj mas yeej hais kiag tias, me nyab, koj niam thiab koj txiv lawv yuav nyiaj pes tsawg no mas niam pog txiv yawg rho nyiaj hlawv hlo rau yus xa. Thaum kuv tseem kawm ntawv kuv txom txom nyem mas kuv niam pog thiab kuv txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv xa nyiaj mus rau kuv niam thiab kuv txiv xwb mas kuv txaj txaj muag na. Kuv xav tias ua cas kuv tuaj nyob teb chaws no kuv twb khwv tsis tau nyiaj, kuv niam thiab kuv txiv lawv pheej taij nyiaj tuaj, kuv niam pog thiab txiv yawg thiab kuv tus txiv lawv xa nyiaj xwb kuv txaj muag luaj li os, mas kuv txaj txaj muag rau lawv. Kuv niam thiab kuv niam pog mas kuv tus txiv yuav tau ob lub foos zoo zoo rau kuv niam thiab kuv txiv ob tug. Mas thaum twg hu tuaj mas pom kiag ntsej muag tom qab no uas muaj cov foos zoo zoo no lawm. Mas hu mas pom kiag ntsej muag mas kuv niam thiab kuv niam pog ob tug mas ua phooj ywg zoo zoo kawg nkaus. Mas kuv niam pog niam hais rau kuv niam hais tias, niam pog cuag, kuv niam zoo siab os, thaum ub peb los txog tim ko es nej txom txom nyem, kuv niam hais rau kuv tus me tub tias txhob yuav koj tus ntxhais, yuav koj tus ntxhais niam pog Hmoob npaj nauj xwb es twb tsis phim nws es tsis yuav. Tab sis kuv tus me tub niam cam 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 es peb thiaj muab koj tus me ntxhais yuav coj tuaj. Es nim no es kuv ua koj tsaug tias koj niam yug tau ib tug ntxhais zoo zoo coj los pub rau kuv no es kuv ua koj tsaug os no. Mas kuv niam pog thiab kuv niam ob tug mas phooj ywg zoo zoo kawg nkaus na. Ob tug phooj ywg zoo zoo kawg nkaus mas ob tug niaj hnub tham foos. Es peb pab pab tom qab no kuv kawm ntawv tag thiab kuv hnov luag tej mas luag niam hais tias cov niag tim Nplog teb ces khuj nyiaj xwb os, cov niag tim Nplog teb mas khuj nyiaj xwb os no. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug mas txaj txaj muag mas thaum twg txom txom nyem lawm mas mam hais yus xwb mas hais yus mas niam tias koj niam thiab koj txiv ob tug muab nyiaj rau wb, wb txaj txaj muag es koj txhob hais os me ntxhais, wb txaj txaj muag es txhob qhia koj niam thiab koj txiv. Mas kuv niam thiab kuv txiv ob tug niam hais li no, tom qab no kuv ua hauj lwm lawm kuv muaj nyiaj kuv kuj xa me ntsis me ntsis mus. Kuv tus txiv wb kuj pab pab, kuv niam thiab kuv txiv niam pog txiv yawg lawv kuj pab pab wb, peb pab pab kuv niam thiab kuv txiv. Tam sim no kuv niam thiab kuv txiv kuj muaj vaj muaj tsev nyob, kuj muaj mos taus tsav ib yam li luag tej, kuj ua lub neej zoo ib yam li luag tej. Tom qab no lawv, kuv tuaj nrog lawv nyob nyob, kuj tsis muaj neeg qhuas tias kuv zoo, tab sis kuj tsis muaj neeg qhuas tias kuv phem thiab. Peb ib tug kwv tij kuj mus yuav tau kuv ib tug niam hluas tuaj thiab, wb ob viv ncaus tuaj nyob teb chaws no. Wb pab pab kuv niam thiab kuv txiv, kuv niam thiab kuv txiv muaj vaj muaj tsev nyob, muaj khaub ncaws hnav, muaj nqaij noj, muaj pam vov chaw puas, muaj lauj kaub tais diav ib yam li luag tej, muaj vaj muaj tsev nyob lawm. Es wb kuj zoo zoo siab, kuv zoo zoo siab rau kuv tus me txiv hais tias sim neej no peb lub neej txom txom nyem, es yog muaj kuv tus me txiv los rau lub teb chaws Nplog es thiaj los pom kuv, nws thiaj li hlub kuv rau kuv txoj nyuag kev txom nyem, es nws thiaj muab kuv yuav tuaj. Thaum kuv tus txiv los pom kuv, kuv zoo nkaus ib tug niag pog khib nyiab nyob nram qab choj xwb, tab sis kuv tus txiv tsis xyeej tsis tib, thiaj li coj kuv mus yuav khaub ncaws rau kuv hnav es kuv mam li tau khaub ncaws ris tsho tshiab hnav es kuv mam tias, Ua, cas kuv twb zoo nkauj thiab sav, tos keem lawv nyiam kuv, kuv twb zoo nkauj thiab no. Es niaj hnub nim no mas kuv ua tsaug tshaj plaws rau kuv tus me txiv li, es kuv yuav muab txoj kev zoo ntawm no khaws cia es rau niam thiab txiv lawv, rau kuv tus txiv, kuv tej me tub me nyuam, kom txog ntua hnub tsis muaj kuv. Tab sis txoj hmoo tsis muaj, 2018, kuv tus txiv yawg tau ib tug mob tsis zoo. Kuv tus txiv yawg kuj tau tso peb tseg lawm. Khuv xim txiv yawg tshaj plaws, khuv xim kuv txiv yawg txoj kev hlub uas hlub kuv, hlub kuv tus txiv, hlub kuv pab me nyuam, hlub tus niam ntxawm txiv, tus niam ntxawm tus kwv, hlub tus nkauj tus muam, yawm yij thiab tus muam. Kuv txiv yawg mas yog tus txiv yawg zoo tshaj plaws. Es ua tsaug tshaj plaws qhov ntawm no, kuv yuav muab fi mus rau kuv tus me txiv. Me koj txiv, tam sim no koj twb muaj hnub nyoog lawm, ho kuv los kuv twb muaj hnub nyoog lawm thiab. Koj hais tias kuv yog niam mos ab kuv tseem hluas hluas, muab thaij duab ces kuv twb tsis phim koj li lawm me koj txiv. Mus saib wb tej duab tim phab ntsa kuv tsis phim koj lawm ntag. Es kuv hais rau koj tias yog muaj koj kuv thiaj muaj lub neej, yog tsis muaj koj ces tam sim no ntshe kuv tseem nyob tim Nplog teb, kuv tseem niag khaub khaub hlab niaj hnub mus kwv dej nram hav xwb os. Es kuv ua koj tsaug na, ua koj tsaug kom txog ntua hnub tsis muaj kuv, kuv yuav khaws koj txoj kev hlub thiab koj txoj kev zoo, niam thiab txiv ob tug txoj kev zoo. Qhov wb txawj sib hlub ntawd yog wb kawm niam thiab kawm txiv ob tug xwb, niam thiab txiv ob tug coj zoo. Ces yog wb tsis coj zoo li ob tug ces kuv txaj txaj muag, es kuv thiaj kawm kuv niam. Es txoj kev hlub thiaj nyob los txog niaj hnub no kuv twb tuaj lub teb chaws Amelikas no ntev ntev lawm. Kuv lub hnub nyoog twb hnyav lawm peb tsoom me phooj ywg, kuv zaj me neej neeg los kuv lub me neej muab coj los xaus li ntawm no. Es vam thiab cia siab hais tias peb cov niam mas muaj ib co zoo ib co phem, es nej cem no nej tsis txhob cem tias tag nrho cov niam mas no na. Muaj cov zoo zoo tab sis lawv tsis tau hais rau saum huab saum cua no xwb. Es zaj neej neeg ces muab coj los xaus li ntawm no peb ib tsoom me phooj ywg, kuv vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav soj qab taug lw kuv tej me neej neeg dab neeg lawm yav tom ntej no. Es yog nej cov niam mos leej twg tau lub neej zoo zoo no los ho coj tau hais rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog lossis coj los rau cov uas lawv ho hais tias tsis zoo ntawd ua ib qho kev kawm rau lawv thiab no na. Es nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus.